Bonjour et soyez les bienvenus mes chers élèves de 4e année moyenne dans une nouvelle leçon, page 112. Nous étudions la proposition subordonnée circonstancielle de condition. ندرس الجملة الشرطية. J'observe et j'analyse. Entretien à la chaîne 3. Pour marquer la célébration de la journée mondiale des zones humides, la chaîne 3 de la radio algérienne recevait lundi matin pour son émission l'invité de la rédaction, Abdelkader Belkheira, directeur de la protection de la faune et de la flore au niveau de la direction des forêts. Durant l'entretien, il a annoncé que les zones humides seront dotées de la même organisation que celle dont disposent les parcs nationaux, un organisme destiné à assurer les gestions et leur protection sera créé en supposant qu'elles soient désignées en aire protégée, a-t-il déclaré. النص باللغة العربية مقابلة في الجزائرية الثالثة للاحتفال باليوم العالمي للمناطق الرطبة. القناة الثالثة للإذاعة الجزائرية استقبلت لحصتها ضيفا لهيئة التحرير عبد القادر بوخيرة مدير حماية الحيوانات والنباتات على مستوى مديرية الغابات. خلال المقابلة صرح بأن المناطق الرطبة سيكون لها نفس التنظيم مثل المنتزهات الوطنية. هيئة تهدف إلى ضمان إدارتها وحمايتها على افتراض أنها مخصصة كمناطق محمية، أعلن السيد طبعا عبد القادر بن خيرة. نروحوا les questions de compréhension. Qu'a déclaré l'invité de l'émission de la chaîne 3؟ ماذا صرح المدعو ولا ضيف الحصة للقناة الثالثة؟ La réponse نشوفوها هنا في الكتاب. Il a annoncé ou il a déclaré que les zones humides seront dotées de la même organisation que celles dont disposent les parcs nationaux. Un organisme destiné à assurer leur gestion et leur protection sera créé. Deuxième question. À quelles conditions l'organisme destiné à la gestion et à la protection des zones humides sera-t-il créé? La réponse, en supposant que les zones, renvoie à les zones, en supposant que les zones humides soient désignées en aire protégée. Troisième question, quelle est l'expression qui introduit la condition? L'expression qui introduit la condition est en supposant que. En supposant que. لنفترض أن. نروحوا للقاعدة. Je retiens la subordonnée circonstancielle de condition indique à quelles conditions est soumise l'action de la proposition principale. يعني الجملة الشرطية تشير إلى ما تخضع إليه الجملة الأساسية. يعني ما يكونش عندنا ما نقدروش نديروا الشرط إذا ما كانش عندنا، ما نقدروش نكونوا جملة شرطية بدون شرط. يعني لازم يكون الشرط باش نقدروا نستعملوا جملة. بون هنا يعني مثال باللغة العربية، إذا نجحت، هذا شرط، إذا نجحت سأقدم لك هدية رائعة. دونك عندنا هنايا الجملة الأساسية وعندنا الجملة الشرطية. الشرط elle répond aux questions à quelles conditions, dans quelles
hypothèse يعني تجيب على السؤال بأي شرط à quelle condition يعني بأي شرط ولا dans quelle hypothèse بأي فرضية. Elle commence par si يعني هذه الجمل الشرطية تبدأ بسي ولا à condition que ولا en supposant que ولا à moins que pourvu que au cas où dans le cas où. نروحوا دوكا القواعد اللي لازم يتحفظوا هادو يتحفظوا لانه في الامتحانات دائما يعطيك الجمل اللي فيها سي ممكن يعطيك الفعل الاول وانت تكمل الثاني او يعطيك الثاني وانت تكمل الفعل الاول. اذا هنا لازم نحفظوهم باش نعرفوا نطبقوا القاعده وتكون الاجابه صحيحه. القاعده الاولى سي زائد لو بريزون دو لانديكاتيف تعطينا فيتور سامبل يعني إذا استخدمنا جملة فيها لو بريزون مع سي الفعل الثاني راح يكون في لو فيتور. مثال si tu veux étudier le français tu pourras. Là, si tu as envie d'apprendre le français tu pourras يعني إذا كان أردت أن تتعلم الفرنسية فإنك ستستطيع. Si tu veux, tu pourras. هنا عندنا si plus l'imparfait de l'indicatif. إذا كان عندنا si وجا بعدها l'imparfait هنا نحطو le conditionnel présent. Le conditionnel présent هذا واش هو؟ عبارة عن le radical تاع le futur زائد لا تيرمينيزون تاع لامبارفي. شفناها في الدروس السابقه. مثلا بارتير مع جو في الفيتور نقول جو بارتيري. في الكونديسيونيل بريزون سي بريسك لا ميم شوز بصح لا تيرمينيزون في ليكريتور سي ديفيرون. في ليكريتور لا تيرمينيزون ماشي اي في لو فيتور اي في الكونديسيونيل بريزون كيما لامبارفي اي اس. نروحوا الآن à condition que à moins que pourvu que هذا c'est le présent du subjonctif. هادو الكلمات الثلاثة حنا نعرفوا باللي كي تكون عندنا هذه que دايما موراها نحطوا le subjonctif. À condition que بشرط à moins que إلا إذا pourvu que la طالما. Au cas où, dans le cas où, هنا conditionnel présent. نستعملوا مع هادو الاثنين au cas où ولا dans le cas où هما نفس المعنى. هما نفس المعنى. كي نقولوا au cas où ولا dans le cas où في حالة ما conditionnel présent. يعني الفيتور le radical تاع le futur زائد l'imparfait, la terminaison de l'imparfait. L'éclairage. Dans une phrase simple, l'idée de condition est exprimée par un groupe nominal ou un verbe à l'infinitif introduit par en cas de, sans, à condition de. يعني في الجملة البسيطة فكرة الشرط يعبر عنها بمجموعة اسمية أو فعل غير مصرف مع من إذا كانت مسبوقة بهذا. الجملة البسيطة إذا كانت مسبوقة بهذا يعني فيها هذا en cas de ولا أصلا عندنا دو هذه c'est une préposition وعندنا un préposition وعندنا دو préposition. هنايا في الحالة هذه راح نستعملوا يا إما جملة اسمية مع son تاني يا إما فعل غير مصرف. نعطيكم أمثلة على هذا هنا تاع سي بلس لو بريزون دو لانديكاتيف. عطيت لكم وحدة نشوف لكم سي بلس l'imparfait de l'indicatif. مثلا si tu venais avec moi venez AIS في l'imparfait نعطي الكونديسيونيل نقول je t'achèterai une belle robe. Je t'achèterai هنا نكتبها AIS.
مثال آخر بصون. صون هذه قلنا زائد جملة اسمية أو فعل غير مصرف. Sans la permission de sa mère, Leïla ne peut pas sortir. Voilà, c'est difficile de réussir sans réviser. Merci, la leçon est terminée. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.